Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, i japa pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas bahan PA Moria, tanggal 6 soh 12 Juli 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan Dibata arah pertotonta, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, keleng atendu tetap nemani geluh kami. Bas paksa enda ate kami mereken diri kami guna erlajar kerna katandu, sampati kami alu kesahndu si badia, gelah iangkai kami kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, jadi kami pelaku firman Tuhan, reh pentarna kami ndalani kegeluhen enda. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken Lukas 18 ayat 9 seh 14. Alu tema, Kam kin si payona? Dalam ranah radikalisme, menganggap diri paling benar ntah pe selfish. Alu tujun gelah Moria si pemena nuriken ise kin kalak si payo erpalasken perumpaman Jesus, si peduaken ncidahken perbahanen si payo arah pengerana. Nah, kekelengen ni Tuhan, pernah nge siakap kita kalak si benarna dingen si payona? Ya, terlepas pernah ntah lang, tapi arah PA Moria sekalenda, kita erlajar ise kin si benar dingen si payo menurut penilaian Dibata. Erpalasken bahan PA-nta Lukas 18 ayat 9 seh 14. Lukas 18 ayat 9 seh 14 merupaken lanjutan perumpamaan kenca ituriken Jesus kerna perumpamaan diberu si enggo mbalu ras hakim. E maka Lukas 18 ayat 9 seh 14 enda nuriken kerna perumpamaan tentang kalak Farisi ras pengalo cuke. Kalak Farisi merupakan sekelompok agama Jahudi si tuhu-tuhu menekanken hukum Taurat bage pe tradisi Jahudi. E maka kalak Farisi menganggap maka dirina paling benar dingen paling penting. E maka paksa idahna ajar-ajar Tuhan Jesus la mburihi tan sope lenga man, maka minter kalak Farisi protes ku Tuhan Jesus. Tapi adi pengalo cuke, e me kalak si erdahin i bas pemerentah Romawi, si ipercayaken guna ngutip pajak man masyarakat Jahudi i daerah tertentu alu target tertentu. Jenari pengalo cuke banci menaikken erga pajak si man galaren masyarakat e alu inisiatifna sendiri. E maka bagi masyarakat Jahudi, perbahanen pengalo cuke e la payo dingen la adil, itambah ka cara si ipakena pe kejam. E maka bagi masyarakat Jahudi, pengalo cuke e kesanna negatif. Kalak perdosa, bahken pe ianggap musuh masyarakat. E maka paksa Jesus atena kesilang ku rumah Sakeus si pendahinna sebagai pengalo cuke, maka respon jelma si nterem, jungut-jungut alu ngataken, "Kesilang ia rumah kalak perdosa." E maka, i bas Lukas 18 ayat 9 seh 14 enda, Jesus nuriken maka kalak Farisi ras pengalo cuke enda duana radu ras lawes ku rumah pertoton guna ertoto. E maka nina kalak Farisi i bas pertotonna, "O Dibata, bujur kukataken man bandu, sebab aku la merangap, la nipu, la erlua-lua bagi kalak si deban. Bujur kukataken man bandu, sebab aku labo bagi pengalo cuke ah. Aku erpuasa dua kali seminggu, janah kupersembahken man bandu sepersepuluh i bas kerina ulihku erdahin nari." Enda me si jadi pertoton kalak Farisi man Dibata. Nah, biasana adi kita ertoto ngataken bujur man Tuhan, erkiteken enggo sialoken si mehuli i bas Tuhan nari. Contohna, bujur Tuhan, sinuan-sinuanku kena erga, bujur Tuhan, berendu aku kesehaten, bujur Tuhan, enggo pesusurndu udan ku tengah-tengah juma ras kuta kami. Kita ngataken bujur erkiteken enggo sigejapken kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta. Tapi pertoton kalak Farisi, ia ngataken bujur man Tuhan alu membandingken dirina ras kalak si deban. Maka ia la rangap, la penipu, la erlua-lua, bahken la bagi kalak pengalo cuke. E maka arah enda teridah kesanna pertoton kalak Farisi man Dibata, ia merasa lebih benar, lebih bujur asangken kalak si deban. Tole bas si e pe, kalak Farisi pe menyanjung-nyanjung dirina, maka ia kalak si erkemalangen man Tuhan. Menjalankan aturan agama alu erpuasa dua kali seminggu, janah mempersembahken persepuluhenna arah ulih erdahinna. Arah enda pe teridah kesanna maka kalak Farisi merasa dirina lebih suci asangken kalak si deban. E maka, arah pertoton si ibelasken kalak Farisi enda, banci ikataken maka kalak Farisi e radikalisme. Radikalisme e ertina sikap si menganggap dirina paling benar, paling payo, bahken pe nggit ngelakoken kekerasen gelah kai si ikatakenna e iikutken. E maka ciri-ciri kalak si radikalisme e me menganggap dirina paling benar. E maka adi enggo kenca kita menganggap diri kita paling benar, maka labo ngasup ngaloken perbedaan. Keras, egois, dingen meganjang ukur. Nah, tapi pengalo cuke i bas ia ertoto ku Rumah Pertoton, ia la pang nare ku langit, itemtemina bana. E maka nina i bas pertotonna, "O Dibata, mekuah min atendu aku, kalak perdosa." Arah pertoton kalak pengalo cuke enda teridah kesanna merendah, meteruk ukur. Itandaina bana maka ia kalak perdosa. La layak reh ku adepen Dibata, seh maka la ia pang nare ku langit, bahken temtemina bana. E maka kalak pengalo cuke enda i bas pertotonna ia terjang mindo perkuah ate Dibata saja. E maka kalak Parisi ras kalak pengalo cuke radu ras lawes ku Rumah Pertoton guna ertoto, tapi sikap ras isi pertotonna la seri. E maka nina Jesus, "Kukataken man bandu, mulih kalak enda ku rumah, tapi kalak pengalo cuke me si ibenarken Dibata, labo kalak Parisi e." E maka terbukti, amin pe kalak pengalo cuke e kalak perdosa, tapi Jesus ngaloken kalak pengalo cuke e alu nggit Jesus bergaul man bana. Jesus nggit kesilang ku rumah kalak pengalo cuke e me si Sakeus. Sebab misi Jesus ku doni enda pe guna nelamatken kalak si perdosa. Janah man kalak Farisi, Tuhan Jesus ngataken, kalak si pekulah-kulah desken kuburen si icat mbentar. Arah darat enca mejile, tapi arah bas dem tulan-tulan kalak mate ras si macik-macik. E maka, kalak Farisi bagi Tuhan Jesus, ia lebih mementingkan penampilan darat asangken pusuh. E maka arah perumpaman kalak Farisi ras pengalo cuke enda, teridah maka Tuhan Jesus membenarkan pengalo cuke erkiteken sikapna si merendah, meteruk ukur, merasa la layak reh ku adepen Dibata, tapi ngarapken perkuah ate Dibata. Arah enda nuriken maka Tuhan Jesus e ernin pusuh, labo penampilan. E maka arah Lukas 18 ayat 9 seh 14 enda, lit piga-piga poin si menjadi pelajaran man banta, maka si permena, maka Tuhan Jesus erngena ate nandangi kalak si meteruk ukur asangken kalak si meganjang ukur. E maka nina Jesus, kalak si peganjangken bana ipeteruk Dibata, janah kalak si ipeteruk bana ipeganjangken Dibata. Kira-kira apai si pilih? Ipeganjangken Dibata nge ntah ipeteruk Dibata? Adi ipeganjangken Dibata, mari tetap kita berjuang jadi pribadi si meteruk ukur. Nah, si peduaken pelajaren si idatken kita arah Lukas 18 ayat 9 seh 14 enda, maka kalak si pelayanen, si aktif i bas kegiatan-kegiatan gereja, bagi kalak Parisi si sangat menekanken hukum Taurat ras tradisi Jahudi, la menjamini menjadi pelaku firman Tuhan. E maka igelari kalak si pekulah-kulah. Si peteluken, maka pelajaren si idatken kita, ketika kita menganggap kalak si deban si salah, maka la menjamini maka kita me kalak si benarna. Bage pe ketika kita menganggap dirita si benarna dingen si payona, kepeken i lebe-lebe Dibata lenga tentu kita si benarna dingen si payona. Sebab kalak si benar dingen si payo menurut penilaian Tuhan Yesus e me kalak si meteruk ukur. E maka si peempatken pelajaren si banci sidatken maka Dibata e ernin pusuh, Dibata me hakim si tuhu-tuhu si menilai kita. Maka si pelimaken si jadi pelajaren man banta, maka sue tujun peanta si peduaken ncidahken perbahanen si payo arah pengerana, maka marilah tetap sipakeken babahta, dilahta, ku hal si positif guna kemulian Tuhan, maba kemalemen ate ku sekelewetta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, kami erlajar, maka labo kami kalak si benarna, tapi kalak si benarna menurut penilaian Tuhan e me kalak si meteruk ukur. E maka kata Tuhan arah bahan PA enda mpersingeti kami, gelah kami jadi kalak si meteruk ukur. Bujur Tuhan, enda me toto kami i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PA Moria, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.